Bore da a chroeso i chi i'n gwasanaeth yma o'r Eglwys y Fengelaidd ym Mangor, sydd fel arfer yn cyfarfod yng Capel y Ffynnon. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi ac yn arbennig os ydych chi yma am y tro cyntaf, da ni roi croeso mawr i chi. Gadwch i ni ofyn am gymorth Duw wrth i ni addoli. Gadewch i ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am fore newydd a chyfle newydd i ddod ger dy fron di. A da ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn harwain ni bore mawr wrth i ni ddarllen a myfyrio, gweddio a chanu. A bydd y cyfan yn dwyn gogoniant mawr i dy enw di. Clywn ni trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Mi fydd y rhai pobl yn dweud fod y flwyddyn yma wedi bod yn flwyddyn hanesyddol yn hanes yn gwlad ni. Da ni wedi gweld cyfnod cweit fel hyn yn aden erioed o'r blaen, o leia am mhrofiad y rhai sydd yn fyw ar hyn o bryd. Gobeithio na chawn ni weld cyfnod tebyg eto yn fuan yn de. Ond o bersbectif y Beibl, nid y coronavirus yw digwyddiad pwysicaf hanes. Mae hanes yn byd a'n bydysawd yn troi o amgylch ffocws gwahanol, sef yr arglwydd Iesu Grist. Gwrandwch ar yr hyn mae Paul yn ei ddeud am yn harglwydd ni. Hwn yw delwr Duw anweledig, cyntaf anedig yr holl greadigaeth. Oherwydd ynddo ef y crewyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac er i fwyn ef y mae pob peth wedi ei greu. Mae ef yn bod, cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ef hefyd yw pen y corff sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda i'w holl gyflawnder breswylio ynddo ef. A thrwyddo ef, ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes, i gymodi popeth ag ef ei hun, y pethau sydd ar y ddaear, a'r pethau sydd yn y nefoedd. O fedrwch chi'n cael disgrifiad mwy rhyfeddol o unrhyw un yna fedrech. Ac felly, gadewch i ni ganu yn cyffes fod Iesu yn arglwydd neu yn ior, a fod popeth yn troi o'i amgylch ef. Iesu yw'r ior, y gri sy'n atsain drwy y cread, disglair ei rym, tragweddol air, ein craig, gwir fab ein Duw, sy'n llenwi'r nefoedd a'i ogoniant, sy'n ein gwahodd i brofi'r bara byw.
Wel blant, da ni wedi gorfod dod allan am funud bach. Cyn i mi ddeud gair wrthych chi, mae yna benblwyddi yn does. I ddweud y gwir, mae yna nifer o benblwyddi i ni gael sôn amdanyn nhw heddiw. A maen nhw i gyd mewn un cartre. Mae hi'n amser drud iawn yn Hir Evans dwi'n meddwl. Rwyt ti cynnan wedi cael dy benblwydd yr wythnos diwetha. A Morgan a Lowri, y ddau ohonoch chi'n cael eich benblwydd yr wythnos yma sydd yn dod. Wel, gobeithio gewch chi benblwyddi da. A dyma chi adnodau i chi i dysgu a meddwl amdanyn nhw. Rwy'n cynnan. Mae'n adnod sy'n mynd i gael ei darllen heddiw a dwi am i ti feddwl am hon, geith dad a mam dy helpu di efo hon. Ioan, Efengil Ioan, penod 1 ag adnod 36. Wrth wylio Iesu'n cerdded heibio, meddai, dyma oen Duw. Dyma oen Duw. Dyna'r darn pwysig i ti fedru meddwl amdano fo. Morgan, reit, da ni'n mynd i feddwl am adnod arall i ti yn Efengil Marc y tro yma, a'r benod gyntaf ac adnod 11, adnod 11. Daeth llais o'r nefoedd, ti yw fy mab, yr anwelyd, yno ti rwyf yn ymhyfrydu. Dyna'r adnod i ti. Ti yw fy mab, yr anwelyd, yno ti rwyf yn ymhyfrydu. Reit, dwi'n gwybod fedrwch chi glywed awyren, mae'n awyren w'ch ymhenni fan yma. Ond Lowri, rwan wyt ti chydig bach yn hyn, so ti'n cael 2 adnod, ond dyn nhw ddim yn hir iawn. O Efengil Ioan unwaith eto, penod 1, ac adnodau 16 ac 17. O'i gyflawnder ef, yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Oherwydd trwy Moses y rhoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithant. Mae'n gofyn ti i dad neu mam i siarad am yr adnodau efo ti. Ioan penod 1 adnod 16 ac 17. Rwan, y rheswm da ni wedi dod allan ydy mod i wedi bod yn garddio. Oedda ni wedi prynu rhyw blanhigion ac oedd eisiau rhoi'r blodau wedyn yn yr ardd. Ond mae yna broblem wedyn pan da ni'n garddio, achos beth sydd yn digwydd ydy, wel, mae dwylo rhywun yn mynd yn fudur braidd yn dydyn nhw. Mae yna faw. A broblem ydy fydda i ddim yn cael mi fewn i'r tŷ nes mod i wedi golchi'n wylo sydd a ti Gwenan yn dweud, wel, paid a dod mewn i'r tŷ rwan, neu fyddi di'n rhoi baw ar bob peth. A swn i'n mynd a trio i chyffwrdd hi, fysa i ddim yn hoffi o gwbl. So dde'r baw oddi wrthai yn mynd arni hi. Wedyn, dyddi yma, da ni yn clywed lot am aros yn lan, da ni'n golchi'n dwylo trwy'r amser. Dwi'n siŵr bod pob un ohonoch chi yn gwybod beth i hwn. Os da chi wedi gorau cael rhywbeth fel hyn yn do, mwyn glanhau dwylo. Pam? Achos pan da ni'n cyffwrdd pethau, weithiau, os da ni'n sal, mi fydd salwch ni'n mynd ar y peth yna, a pan fydd rhywun arall yn cyffwrdd, mi fydd nhw'n pigo fo fyny. A dro arall, fyddwn ni yn cyffwrdd o beth am y rhywun wedi bod ne. A felly, rhag ofn bod ni'n dal rhywbeth ganddyn nhw, da ni'n gorau golchi'n dwylo. A mae gynna i fan yma masg i gael gwisgo pan da ni'n mynd fewn i siopau ac yn y blaen. I wneud yn siŵr bod ni ddim yn rhoi ffwrdd y salwch yma sydd yn mynd o gwmpas. Ond sydd ddim eisiau chi boeni gormod am y salwch yma, achos dio ddim yn broblem fawr i blant fel arfer. Ond, cael mae'n hanes am ddyn oedd yn diodde o salwch, a oedd pawb oedd yn ei gyffwrdd o'n ofni bod nhw'n mynd i ddal y peth. Enw'r salwch oedd y gwahanglwyf. A be oedd o fel rhyw spots ar groen rhywun oedd yn bita ffwrdd y croen. Ac pan oedd pobl yn diodde o rhywbeth fel hyn, doedden nhw'n cael byw efo pawb arall, doedden nhw'n gorfod byw ar wahân. Oedd neb eisiau cyffwrdd nhw rhag iddyn nhw ddal hynny. Ond un diwrnod, dyma un dyn oedd efo'r gwahanglwyf yn dod at Iesu. A dyma Iesu'n ei gyffwrdd o.
Dyma fo'n estyn allan efo'i law a'i gyffwrdd o. A'r peth rhyfedd fanna ydy, ddari Iesu ddim dal y gwahanglwyf, ond ddari gwahanglwyf adael y dyn. Mi oedd o wedi gwella pan oedd Iesu'n ei gyffwrdd o. Hytrach na bod y dyn yn gwneud Iesu'n sal, oedd Iesu'n gwneud y dyn yn well. A oedd Iesu eisiau ni wybod am bethau fel hyn, achos bod gynno fo ffordd o wella calon rhywun. Pan da ni wedi gwneud pethau drwg, yna, wel, mae'n dangos fod na rhyw ddrygioni yn calon ni. Pan da ni'n bod yn hunanol, pan da ni'n bod yn gas, da ni'n dangos bod ni'n dioddau o bechod. Dyna'r gair mae'r Beibl ddefnyddio. A beth sy'n mynd i allu glanhau pechod? Ond yn aml, pan oedd Iesu Grist yn iachau rhywun, oedd o hefyd yn dweud, maddeuwyd i ti dy bechodau. Oedd o'n glanhau nhw eu pechodau. Dyna chi beth rhyfeddol. Oedd Iesu yn gallu glanhau corff a iachau corff, ond oedd o'n gallu glanhau calon. Rwan di Iesu ddim o gwmpas y dyddiau yma i gyffwrdd yn calonau ni yn yr un ffordd. Ond mae wedi anfon rhywbeth arall i'r byd i gyffwrdd yn calonau ni. Yr ysbryd glân, da ni'n ei alw fo. A mae'r ysbryd glân yn gallu dod at bob un ohono ni. A pan da ni wedi greu rhywbeth na ddylen ni, os nawn ni fynd at Iesu a dweud bod ni'n sori trwy'r ysbryd glân, mae'r ysbryd glân yn gallu maddau ni a'n iachau ni. Felly, tro nesaf ydych chi efo dwylo budur, neu tro nesaf ydych chi'n golchi'ch dwylo ar ôl bod yn rhywle. Cofiwch am yr ysbryd glân sy'n gallu glanhau'ch calon. Rwan, da ni'n mynd i gael darlleniad o'r Beibl. Mae Gwennan am ddarllen i ni heddiw o Efengyl Ioan. O'r benod gyntaf, lle mae Ioan yn sôn am Iesu yn ymddangos, a fel oedd Ioan fedyddiwr yn deud amdano fo beth oedd Iesu'n dod i wneud. Ac ar ôl i Gwennan ddarllen, mi fyddwn ni'n canu emyn, ymhlith holl rhyfedd rodau'r nef, hwn yw y mwyaf un, gweld ar anfeidrol ddwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Daw'r darlleniad o Efengyl Ioan a'r benod gyntaf yn cychwyn yn adnod 14. Daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei agoniant ef, ei agoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Yr oedd Ioan yn tystio amdano ac yn gyhoeddi, hwn oedd yr un y dywedais amdano. Y mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i. O'i gyflawnder ef yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras, oherwydd trwy Moses yr hoddwyd y gyfraith, ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y deithons. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un a gyntau'n Dduw, yr hwn sydd yn mynwes y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Dyma dystiolaeth Ioan, pan anfonodd yr Iddewon o Jerusalem, offeiriaid a lefiaid ato i ofyn iddo, pwy wyt ti? A ddefodd ac ni wadodd, a dyma a ddefodd, nid my fi yw'r Meseia. Yna gofynasant iddo, beth yntai, ai ti yw Elias? Na ge, meddai. Ai ti yw'r proffwyd? Na ge, atebodd eto. Ar hynny dywedasant wrtho, pwy wyt ti? Rhaid i ni roi ateb i'r rhai anhanfonodd ni, beth sydd gennyt ti i'w ddweud amdanat dy hun? My fi, meddai, yw llais sy'n yn galw yn yr anialwch, unionwch ffordd yr arglwydd, fel y dywedodd y proffwyd Eseia. Yr oeddent wedi ei hanfon gan y Phariseaid a holsant ef a gofyn iddo, pam yntai rwyt yn bedyddio os nad wyt ti na'r Meseia, nac Elias na'r proffwyd? Atebodd Ioan hwy, yr wy fi'n bedyddio â dŵr, ond mae'n sefyll yn eich plith un nad ydych chwi'n ei adnabod, yr un sy'n dod ar fy ôl i, nad wyf fi'n deilwng i ddatod carau ei sandal. Digwyddodd hyn ym Methania, y tu hwnt i'r Iorddonen, lle roedd Ioan yn bedyddio.
Tranoeth gwelodd Iesu'n dod tuag ato, a dywedodd, dyma oen Duw, sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Hwn yw'r un y dywedais i amdano, ar fy ôl i y mae gŵr yn dod sydd wedi fy mlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'n blaen i. Nid oeddwn unain neu adnabod, ond deithim i yn bydyddio â dŵr mwyn hyn, iddo ef gael ei amlygu i Israel. A thystiodd Ioan fel hyn, gwelais yr ysbryd yn disgyn o'r nef fel colomen, ac fe arhosodd arno ef. Nid oeddwn unain neu adnabod, ond yr un am hanfonodd i fydyddio â dŵr, dywedodd ef wrthyf, pwy bynnag y gwelid i'r ysbryd yn disgyn ac yn aros arno, hwn yw'r un sy'n bydyddio ar ysbryd glân. Yr wyf unai wedi gweld ac wedi dwy'n tystiolaeth, mae mab Duw yw hwn. Dwi wedi cael dod nôl mewn a dwi wedi golchi'n wylo, felly gadwch i ni droi at yr arglwydd rwan mewn gweddi. O Dduw yn tad, da ni'n diolch yn bod ni'n cael dod at ti yn gwybod dy fod ti yn un sydd yn gallu glanhau yn pechodau a rhoi ni galonau pur ger dy fron di. Wrth ddod ger dy fron, da ni mor ddiolchgar am dy holl fendithion. Mae yna fendithion tymhorol da ni wedi mwynhau yr wythnos diwethaf yma. Da ni wedi mwynhau'r tywydd braf, cael gweld yr haul, cael teimlo'r awyr iach, a gweld y dail yn dechrau troi lliw ar y coed. A da ni sylweddoli bod yr amser yn mynd heibio, a ni'n yn gadael yr haf ac yn mynd am yr hydref. Ond o arglwydd yn Duw, cymaint y bendithion tymhorol da ni'n ei derbyn nhw. Da ni diolch yn fwy am y bendithion rhagwyddol o ti'n rhoi i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch o arglwydd dy fod ti wedi danfon dy fab i'r byd mwyn ni. Diolch arglwydd Iesu am y ddod a cael gwneud dy hun yn y ddim mwyn i ni gael bod yn blant i'n tad yn y nef. Diolch am dy fywyd perffaith ac am dy aberth rhyfeddol ar y groes troston ni. Ac o dad, da ni'n diolch fod Iesu wedi atgyfodi'n fyw y trydydd dydd, yn fyw o'r bedd, a'i fod yn goncwerwr marwolaeth, ac wedi esgyn i'r nef lle mae'n eistedd ar dy ddeheulaw, yn eiriol trosom ni. Ac felly o Dduw'n tad wrth diolch i ti am yr holl fendithion yma. Da ni'n diolch yn arbennig am yr ysbryd glân, sydd wedi dod i wneud y bendithion yma'n fyw ac yn real i ni. Wedi dod i roi i ni ffydd, wedi dod i roi i ni y gras da ni angen i gredu ac i fyw gogoniant i ti.
Wrth ddod felly o dad, da ni am gyfaddef unwaith eto, yn hangen dwfn. Am faddeuant am yn beiau, oherwydd mewn gair a gweithred a meddwl, da ni mor aml yn troi oddi wrth i ti. Ond da ni'n edrych at y groes, lle talwyd pris yn pechodau. Oen Duw yn o'n tynnu ymaith bechodau'r byd. A da ni mewn ffydd yn pwyso ar y dragaredd sydd i'w gael yn Iesu Grist. Ac wrth bwyso ar y dragaredd honno, da ni o dad, mewn diolchgarwch hefyd yn gofyn, neu di gofio'n byd yn ei angen. Da ni'n gweld y dyddiau yma, fel ag yma, yr achosion o Covid-19 yn cynyddu'n yn gwlad unwaith eto. Da ni'n gofyn am i ti roi cymorth i'r gwasanaethau iechyd, cymorth o arglwydd i'r gwyddonwyr sydd yn ceisio dod o hyd i ateb i'r afiechyd. A rhoi doethineb mawr i'r llywodraeth i wneud penderfyniadau fydd yn ddoeth ac yn gywir diogelwch pobl o wlad. Da ni hefyd yn gweddio o dad dros y rhai sydd yn bryderus y dyddiau yma. Rhai'n bryderus iawn am eu iechyd. Eraill yn bryderus am eu swyddi ac am yr economi. Eraill oedd yw'n tad yn gweld colli cael gweld i ffrindiau, teulu. Colli oedd yw'n tad cael byw bywyd fel maen nhw wedi arfer byw. Felly bydd yn dregarog wrth yn gwlad. Ac yng nghanol yr ansicrwydd yma mae pobl yn deimlo, ysgweli di fod yn dda. Ni di beri bod pobl yn troi i ystyried y sicrwydd yr wyt ti'n gallu roed iddyn nhw yn yr arglwydd Iesu Grist. A da ni felly'n gweddio dad ar ei ti yn dy dregaredd y dyddiau yma weithio trwy dy air a peri bod dy efengil yn cael mynd ar led. Ni di helpu pobl i droi at ei Beiblau a darllen hanes dy fab. Ni di ysgweli di fod yn dda, roi i ni bregethwyr fydd yn gallu egluro dy air yn dda. Ni di fendithio'r gair wrth oedd o fynd allan ar y we ac mewn cyfarfodydd ac mewn sgyrsiau o ddiwn tad wrth i bobl sgwrsio am yr efengil. A gad i bobl sylweddoli fod na Dduw sydd yn ei caru, bod na Dduw sydd â gofal drostyn nhw. Ac ysgweli di fod yn dda, felly ni di beri bod eglwys yn cael bod yn oleuni y dyddiau yma yn y gymdeithas. Ac i'r perol hyn, da ni'n gweddio bod y air bore yma'n mynd i fod yn air addas i ni. Gad i ni glywed y geiriau bydd yn siarad a'n calonau. A gad i ni trwy hynny o ddiwn tad brofi reality, y berthynas fyw efo ti trwy Iesu Grist. Felly, da ni'n gofyn am gymorth yr ysbryd i weithio wrth i mi bregethu, ond hefyd wrth i bawb wrando, fel bydd calonau'n agored i glywed dy lais di. Felly clyw yn gweddio dad. So sbaich arbennig ar galon unrhyw un sy'n gwrando bore yma. Da ni'n cyflwyno'r baich hwnnw i ti, gan ddiolch dy fod ti'n y Dduw tragwyddoldeb ac yn ddigon i ofalu am bob un ohono ni. Derbyn yn diolch felly, a madden beie trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel cyn i ni wrando ar y bregeth, gadwch i ni ganu efo'n gilydd. Gan ofyn ar ei Dduw wir siarad efo ni wrth i mi bregethu. O arglwydd da, argraffa dy wirioneddau gwyw yn rymus ar fy meddwl i aros tra fwyf byw. Mwy parchus boed y ddeddfau, mwy anwyl nag erioed, yn gysur bo'n ti'n calon, yn llusern wyw i'm troed. Aras
Wel heddiw, mi hoffwn ni'n bod ni'n ystyried ar y cad geiriau ddoth yn y darlleniad gan Gwenan yn gynharach o Efengil Ioan a'r bennod gyntaf ac adnod 32. Lle mae'n sôn am dystiolaeth Ioan Fedyddiwr, be ddydodd Ioan Fedyddiwr. A thystiodd Ioan fel hyn, gwelais yr ysbryd yn disgyn o'r nef fel colomen ac fe arhosodd arno ef. Gwelais yr ysbryd yn disgyn o'r nef fel colomen ac fe arhosodd arno ef. Mae pan ddaru fi ddod i'r coleg yma ym Mangor, mi oedd yna flaenor yng Nghapel Tŵr Gwyn. Bydde pan oedd yna fyfyrwyr newydd yn dod i'r capel a ddechrau tymor, mi fydde fo'n anelu atyn nhw a dechrau holi nhw. Pwy ydych chi felly? A mab i bwy ydych chi neu merch i bwy ydych chi? Mi oedd o a diddordeb, wel, doedd o ddim yn fodlon mewn gwirionedd, nes bydde wedi dod i wybod i bwy oedd yn ei perthyn. Ac oedd wrth i fodd os oedd o yn gallu dweud bod o yn nabod tad neu fam rhywun, neu bod o yn gwybod pwy oedd rhieni rhywun. Ac oedd rhywun yn cael yr argraff weithiau bod o a ryw ddiddordeb mewn pobl bwysig. Ddim yn siŵr oedd o mewn gwirionedd. Ond, chi'n bod, mae hi'n nodwedd Gymreig yn dydi o fod eisiau gwybod i bwy mae rhywun yn perthyn. Mae gwybod pwy ydyn ni, i ba deulu ydyn ni'n perthyn, be di'n tras ni. Mae'n gallu bod yn bwysig. Mae'n helpu ni wybod pwy ydyn ni dydi. I ni wybod be di'n tras a'n teulu a'n hunaniaeth ni hyd yn oed. Dyma'n rhieni, dyma'n haid a nai ni. Dyma pwy di'ch fy chwaer i neu fy mrawd i. A mi o'n i wrth y modd un dydd pan ddoth rhywun yng nghyflwyno fi, nid fel mab i rhywun, na tad, nid fel mab i rhywun, ond fel tad. Wel, dyma dad Steffan. Hynny, nid fi oedd yn un pwysig ddim mwy, ond Steffan. Mae meddwl am yn perthynas yn bwysig yn dydi. Wel, y ddau syldiwetha dwi wedi sôn am berthynas fwy agos na perthynas tad a phlentyn hyd yn oed. Dwi wedi bod yn sôn am berthynas Iesu a'i dad yn y nefoedd. Mae'r Beibl yn cyflwyno Iesu fel y gair ddaeth yn gnawd yn dydi. Yn un ar tad mewn ffordd fwy real na'r undod agosaf dyn ni'n gallu brofi yma ar y ddaear. Maen nhw yn ddau berson o fewn yr un Duw, tad a'r mab. Ond mae unrhyw un sydd wedi bod yn gysylltiedig â Christnogaeth am ddim ond ychydig o amser wedi sylweddoli, wel, ie, mae Christnogaeth yn sôn am berson arall sydd yn y Duwdod hefyd, yn dydi? Yr ysbryd glân, mae Duw yn drindod. Mae'r tad yn wir Dduw. Mae'r mab yn wir Dduw. Mae'r ysbryd yn wir Dduw, ond un Duw sydd, 3 person mewn un Duw. Rwan, tydw i ddim am egluro hyn fel mae gwyddonydd yn trio egluro ffurf ryw gell neu ryw gorff. Na. Ond mae'n amlwg wrth ddod at y Beibl, mae fel yna mae'r Beibl yn cyflwyno'r 3 person yma ac eto'n dweud bod na ddim ond un Duw, yn dad, mab ac ysbryd glân. A be dwi eisiau holi ydy, wel, be oedd perthynas Iesu efo'r ysbryd glân? A sut mae deall rhywbeth am hynny yn gallu bod yn help i ni fel rhai sydd yn dweud yn bod ni'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist? A'r peth cyntaf dwi eisiau dweud ydy fod Iesu yn y byd dan awdurdod ac wedi dod i'r byd trwy'r ysbryd. Doth Iesu i'r byd dan awdurdod a thrwy yr ysbryd glân. A'i egluro. Da ni'n dysgu am berthynas y mab a'r ysbryd cyn gennu'r arglwydd hyd yn oed. Cyn yn wir i genhedlu fo o gwbl. Chi'n cofio, dwi'n siŵr, pan ddoth yr angel Gabriel at Mair i ddeud wrthi y bydde'n fam i'r Iesu. Meddai'r angel wrthi, paid ag ofni Mair, oherwydd cefais ffafr gyda Duw, a gwele byddi'n beichiogi yn y groth ac yn esgor ar fab a gelwyr ef Iesu. Wrth gwrs, doedd Mair ddim yn dallt
Sut fedre hynny fod mewn gwirionedd achos do ddim yn briod, do ddim wedi cael cyfathrach efo gŵr. Ac felly mae hi'n dweud, sut y digwydd hyn gan nad wyf yn cael cyfathrach â gŵr? Ac atebodd yr angel hi, daw'r ysbryd glân arnat. A bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny gelwyr y plentyn y genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Yr un ffordd dyma'r angel yn dweud wrth Joseph, achos oedd o, pan oedd o'n ystyried bod torri'r diweddiad ar ôl ffeindio allan bod Mair yn disgwyl plentyn. Dyma'r angel yn dod at Joseph a dweud wrtho fo, Joseph fab Dafydd, paid â gofyn i cymryd Mair yn wraig i ti. Oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd yn ddi yn deillio o'r ysbryd glân. Rwan, pan ydych chi'n cysylltu hwn efo'r pethau eraill mae'r Beibl yn dweud am Iesu, mae'n dweud rhywbeth rhyfeddol wrtho ni. Chi'n cofio fel oedd Ioan yn dechrau ei efengil. Yn y dechreuad roedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. Roedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef roedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Ni pa fath berson ydy hwn? A doedd popeth i fod trwyddo. Y berson mawr yma, rhyfeddol yma, gogoneddus yma. Mae pob peth yn dibynnu arno fo. Pan nath Eseia weld hwn ar ei orsedd, roedd y seraffiad yn cuddio i wynebau. Rhag y gogoniant oedd i weld ynddo fo. Dyma un oedd yng ngeiriau Paul yn ogyfuwch a Duw, yn wir Dduw. Ond daeth y gair tragwyddol yn gnawd. Sut oedd yn bosib? Sut oedd hyn yn gallu digwydd? Oedd Iesu wedi gosod ei hunan dan awdurdod yr ysbryd glân a gadael i'r ysbryd glân i gymeryd o a'i genhedlu fo. Y gair yn cael ei genhedlu yn nghroth Mair a'i ffurfio trwy'r ysbryd glân. Mae bod dan awdurdod rhywun yn gallu bod yn beth rhyfedd yn ydy. Da ni gyd yn gosod yn hynna'n dan awdurdod ac yn wylo pobl bob dydd o'n bywyd. Os da ni'n mynd ar y bus, os da ni'n mynd mewn awyren, mewn awyren, da ni'n dibynnu ar y peilot, ond hefyd y peirianwyr sydd wedi paratroi'r awyren. Traffic control sydd yn rhoi caniatad i awyren, hedfan i ffwrdd a wedyn glanio yn y maes awyr yn ddiogel. Ond weithiau, da ni ddim yn teimlo cweit mor gyfforddus yn gadael i rywun arall gymryd control i reoli. Os da chi wedi dysgu rywun i yrru rhyw dro, wel mae gadael iddyn nhw eistedd yn sedd y gyrrwr a chithen i hymyl nhw yn gallu bod yn brofiad reit bryderus. Neu, os da chi wedi gorfod cael llawdriniaeth yn yr ysbyty, da chi'n caniatáu i'r aneisthytydd i roi cyffur yn eich corff fydd yn perich bod chi yn mynd i gwsg trwm. A wedyn, da chi'n gadw i'r llawfeddu gymeryd cyllell a torri fewn i'ch corff chi. Mae'n beth mawr iawn yn dydy. Ac yn arbennig os da chi'n rhywun sydd wedi arfer bod mewn rheolaeth, bod yn gallu rheoli pob dim. Mae gadael i rywun arall a rheoli yn anodd. Ond dyma'r gair tragweddol oedd wedi dod ar holl fyd i fod wedi trefnu llwybrau'r ser a thrwyddo fo roedd pob dim wedi dod i fod. Mae o rwan yn cymryd i wneud yn gnawd trwy weithrediad yr ysbryd. A dyn ni darllen wedyn yn ystod i fywyd bod wedi parhau dan awdurdod yr ysbryd. Chi'n cofio wedi'r bedydd yna arweiniwyd Iesu i'r anialwch gan yr ysbryd i gael ei demtio gan ddiafol, meddai Matthew. Mae Marc yn ei roed o'n gyrfach. Be mae Marc yn dweud ydy gyrrodd yr ysbryd ef ymaith i'r anialwch. Rhan o ostyngeidrwydd y mab oedd peidio hawlio i awdurdod fel ail berson y drindod, ond plygu ewyllys y tad, ie,
a phlygu i ewyllus ac i weithrediad yr ysbryd glân. Rwan, gadewch i ni holi, beth sydd gan hwn i wneud efo ni? Wel, fel na allai Iesu pan oedd ar y ddaear, gael ei enni heb weithrediad yr ysbryd. Felly gallwn ni ddim cael yn hael-lenni a dod yn blant i Dduw heb weithrediad yr ysbryd. Yn wir yn dweud wrth it, meddai Iesu wrth Nicodemus, oni chaiff rhywun ei enni o ddŵr a'r ysbryd. Ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Yr hyn sydd wedi enni o'r cnawd, cnawd yw. Yr hyn sydd wedi enni o'r ysbryd, ysbryd yw. Pan da ni'n cael yn geni y tro cyntaf yn llythrenol, wel, wedi'n geni o'r cnawd ydy ni, trwy weithrediad yn rhieni. Ond, da ni'n cael yn hael-lenni trwy waith ysbryd glân Duw. Fedrwn ni'n gwneud yn hyn yn y blant Duw trwy fod yn grefyddol, neu trwy ddarllen yn Beibl lot, neu trwy drio gwneud llawer o bethau da. Rhaid yr ysbryd glân gymryd meddiant ohono ni mewn rhyw ffordd. O un ochr fe allan ni ddeud fod angen i ni ganiatáu'r ysbryd ddod i mewn i'n calon, ond o'r ochr arall, fedrwn ni ddim hyd yn oed agor yn calon heb i'r ysbryd roi help i ni. Ydych chi'n barod i'r ysbryd wneud hyn? Ydych chi wedi gadael i'r ysbryd wneud hyn? Dio ddim yn beth sydd mor hawdd â hynny falle yn golwg. Dio yn sicr ddim yn teimlo'n beth gyfforddus iawn. Ond meddyliwch am y berth yna yn Aranialwch pan oedd Moses yn pasio heibio. A'r berth rywsut yn caniatáu i gael ei lenwi a thân. Ac eto ddim yn cael ei ddifa. A beth felly ydy bod ni'n gadael i'r ysbryd glân ddod i mewn i'n bywyd ni, yn hael-lenni a bellach i fyw dan awdurdod yr ysbryd glân. Roedd Iesu yn dod i'r byd dan awdurdod a thrwy weithrediad yr ysbryd glân. Yr ail beth i chi feddwl amdano fo, oedd bod Iesu yn cyflawni i'w waith trwy nerth yr ysbryd. Un o'r pethau amlwg iawn yn ystod y 2 blynedd bu Iesu yn cynnal i weinidogaeth gyhoeddus oedd y gwirthio oedd yn digwydd trwyddo fo. Oedd y deillion yn cael ei golwg, y cloffion yn cerdded, y gwahanglwyfus yn cael ei glanhau a'r ysbrydion aflan yn cael ei bwrw allan ar air Iesu. Ond sut oedd Iesu'n gallu gwneud hyn? O mi, fydde rhaid dweud, wel, oedd o'n Dduw wedi dod yn ddyn. Fel Duw oedd ganddo fo'r gallu a'r awdurdod i wneud beth bynnag oedd o eisiau. Oedd ganddo'r awdurdod a'r gallu i gyflawni unrhyw wyrth. Ond aroswch funud. Da ni'n clywed fod y gair wedi dod yn gnawd. Os oedd yn dal at i awdurdod a'i allu fel Duw yna, doedd o ddim wir yn ymgnawdoliad yn nagoedd. Oedd o chydig bach fel Superman. O Superman bod o'n edrych fel rhywun arferol pan oedd yn gwisgo fel Clark Kent fel newyddiadurwr. Eto pryd hynny oedd ganddo fo'r holl rymoedd super yma. Oedd yn golygu bod yn gallu hedfan a gwneud pob math o bethau. Ond mae'r llythyr at yr Hebreaid yn sôn am Iesu ac yn deud roedd yn rhaid iddo ym mhob peth gael ei wneud yn debyg i'w berthnasau, mwyn iddo fod yn archoffeiriad tosturiol a ffyddlon ger bron Duw. Oedd o yn gorfod cael ei yn debyg i ni. Nid yn superhuman, ond yn human. A dyna arwyddocad y bedydd, dych chi'n gweld. Iddo fo fedru cyflawni i weinidogaeth, oedd o angen i'r ysbryd glân ddisgyn arno fo, fel colomen, i walluogi fo i wneud y bethau yma. Ac wedi'r temptiad, dychwelodd Iesu yn nerth yr ysbryd i Galilea. Nid yn ei nerth ei hun, ond yn nerth yr ysbryd i Galilea. Ath o i Nazareth, ac yn y synagog dyma fo'n darllen y geiriau, y mae ysbryd yr arwydd arnaf, oherwydd iddo fe eneinio i bregethu'r newydd da i dlodion.
Mae wedi fanfon i gyhoeddi rhyddhad i garcharorion ac adferiad golwg i ddeillion, i beri'r gorthrymedig gerdded yn rhydd, i gyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Ac oedd yn deud wrth bobl Nazareth, mae Duw wedi'n anfon i ac wedi rhoi'r ysbryd i mi fel mod i gallu pregethu trwy nerth yr ysbryd, fel mod i'n gallu achau trwy'r ysbryd, fel mod i'n gallu bwrw allan gythreiliad trwy'r ysbryd. Pan gyhyddodd y Phariseaid efo fwrw allan ysbrydion aflan trwy Beelzebub, pennaeth y cythreiliad. Wel, dyma fo'n dweud, wel, sut all Beelzebub lwyddo os di'n troi arno fo'i hunan. Ond, meddwl fo wedyn, os trwy ysbryd Duw yr wyf fi'n bwrw allan gythreiliad, yna y mae teyrnas Duw wedi cyrraedd atoch. Nid i awdurdod fel mab Duw oedd yn rhoi iddo fo y gallu i fwrw allan gythreiliad a chyflawni gwirthiau. Trwy nerth yr ysbryd, oedd o'n dibynnu ar gymorth trydydd person y Drindod. Rwan eto gadewch i ni feddwl am arwyddocâd hwn i ni. Mi nath Iesu addewidion mawr i'w ddilynwyr. Ac un o'r rheini sydd bob amser yn gwneud i fi sefyll yn ôl yn meddwl, beth? Fe ddydodd o yn Efengyl Ioan pennod 14, yn wir yn dweud wrthych, pwy bynnag sy'n credu yno fi, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi hefyd yn gwneud y gweithredoedd yr wyf fi'n ei gwneud. Yn wir bydd yn gwneud rhai mwy na rheini, oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. Gwneud yr un gweithredoedd â Iesu? Gwneud rhai mwy na nath Iesu? Wel, mae yna rai pethau fedrwn ni ddim gwneud. Fedrwn ni ddim talu iawn am bechod y byd. Iesu'n unig fydde di gallu gwneud hynny. Ond mae yna gymal bach mae yn deud. Mae'n deud, gallwch chi wneud hyn oherwydd fy mod i'n mynd at y tad. A beth yn mynd i ddigwydd pan oedd o'n mynd at y tad? Mae'n deud bellach ymlaen, fe o fyna fyna i'm tad, ac fe rydd ef i chi eiriolwr arall i fod gyda chi am byth, sef ysbryd y gwirionedd. Dyna'r pwynt. Oedd Iesu'n deud, mae'r ysbryd sydd yn alluogi fi i wneud yr holl bethau dwi'n ei gwneud. Dwi'n mynd i ddanfo yno fel bod yn mynd i'ch galluogi chi i wneud pethau trwy'r ysbryd. Ac felly, os da ni wedi rhoi'n ffydd yn Iesu, gallwn ni fynd efo hyder i gyflawni'r hyn mae Duw am i ni ei wneud. Nid am yn bod ni'n ddigon cryf, neu bod ni'n ddigon doeth a dawnus, neu bod ni wedi cael gafel ar ryw gyfrinach o'r uwch naturiol. Na, tyden ni ddim. Da ni'n bobl wan ddyn erth yn wir fyddydodd Iesu yn dod wrth i ddisgyblion ar wahân i mi, ni allwch chi wneud dim. Ond trwy'r ysbryd mae o wedi anfon, gallwn ni gyflawni'r cwbl mae Duw isio i ni i gyflawni. Hynny'n golygu dylen ni fod yn ceisio'r ysbryd yn dydi. Mae'r ysbryd yng nghalon pob un sydd wedi credu yn yr arglwydd, ond rhaid ni geisio llawnder yr ysbryd. Cael yn llenwi a'n meddiannu'r fath fodd, fel yn bod ni yn gallu byw yn union fel mae Duw eisiau ni fyw a chyflawni yn union yr hyn mae o eisiau ni i gyflawni. Rhaid ni wneud pob dim i fod yn agored i'r ysbryd weithio ynddo ni a thrwom ni. Ond rhaid bod yn ofalus wrth ddeud hynny. Achos fydd rhywun yn meddwl, wel, ydy Cristnogion felly fod yn gallu mynd o gwmpas yn iachau pobl yn wyrthiol ac yn y blaen. Wel, mae'r cyfan yn ewyllus Duw, oherwydd mae'r ysbryd efo un bwriad. A dyma'r trydydd pwynt, roedd yr ysbryd yn gogoneddu Iesu. Roedd y berthynas rhwng Iesu a'r ysbryd yn berthynas o ddwy ffordd. Roedd Iesu'n gorfod pwyso ar yr ysbryd, ond roedd yr ysbryd yn dyrchafu'r arglwydd Iesu Grist, yn gogoneddu Iesu. Beth oedd canlyniad
y cyfan roedd Iesu'n ei gyflawni drwy'r ysbryd. Ar fyddodd Pedr ar ddydd y Pentecost, bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi amlygu chi trwy wyrthiau a rhyfeddodau ac arwyddion y gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich mysg chi, fel y gwyddoch chi'ch hunain. Wrth i'r ysbryd fod ar waith trwy Iesu, mi oedd pobl yn dod i weld i fod yn wahanol. Oedd pobl yn dod i weld fod yn fwy na jyst un cyffredin. Mi oedd pobl yn dod i weld, wel, dyma rhywun sydd wedi cael ei anfon gan Dduw, ac mae Duw ar waith trwyddo fo. A pan aeth Iesu fwrw allan lleng o gythreiliad, o'r dyn hwnnw ar rhain i mynd i'r moch, roedd hwnnw eisiau dilyn a bod efo Iesu, ond dyma Iesu'n deud fo, dos adref, at y bobl dy hun, a mynegau ddynt gymaint mae'r arglwydd wedi wneud drosodd y modd y tosturiad wrthyd. Oedd Iesu'n aml deud wrth bobl, peidiwch sôn amdani, peidiwch deud wrth neb, just rhowch y gogoniant i Dduw. Ond, mi athent ymaith a dechrau cyhoeddi'n decapelus gymaint yr oedd Iesu wedi i'w wneud drosto, ac roedd pawb yn rhyfeddu. Po fwyaf oedd Iesu'n deud wrth bobl am beidio sôn amdano fo, mwyaf oedd yr hanes amdano fo mynd allan a phobl yn gofyn y cwestiwn, pwy ydy hwn? Pwy ar y ddaear ydy'r dyn yma? Fel ag oedd yr Iesu heb ddymuno tynnu sylw ato fo'i hunan oedd yn hytrach gogoneddu'r tad. Felly mae yn natur yr ysbryd i beidio tynnu sylw ato'i hun, ond i ogoneddu'r mab. Oedd Iesu'n dweud mae dyna fydd yn digwydd ar ôl iddo fo adael y disgyblion mewn gwirionedd. Pan ddaw'r eiriolwr a anfonaf fi ato choddi wrth y tad, sef ysbryd y gwirionedd, sy'n dod oddi wrth y tad, bydd ef yn tystiolaethu amdana i. Mi fydd o yn siarad wrth eich calonnau chi amdana i, ac yn dangos i bobl mae fi ydy gwaredwr y byd. Dyma'r hyn mae'r ysbryd ni'n neud bob amser pan ddaw'r eiriolwr a anfonaf fi ato choddi wrth y tad. Bydd ef yn tystiolaethu amdana fi. Bydd ef yn fy ngogoneddu i, meddai Iesu wedyn. Oherwydd bydd yn cymryd o'r hyn sy'n eiddo i mi ac yn ei fynegu i chi. A dyma'r hyn sydd yn wir o hyd. Pan oedd Iesu ar y ddaear, oedd yr ysbryd ar waith ynddo fo a canlyniad hynny oedd bod pobl yn dweud, o ble mae hwn wedi cael yr awdurdod yma? Pwy ar y ddaear ydy hwn? A rhai yn dod i weld, ti yw y Meseia, mab y Duw byw. A heddiw, dim ond yr ysbryd glân sy'n gallu agor calonnau pobl i weld hynny. Mae Duw am weithio yn bywydau ni, ac mae'n gwneud hynny trwy'r ysbryd glân ddod i'n ddeffro'n calonnau ni weld gogoniant Iesu. Peth cyntaf sy'n digwydd efallai ni bod ni'n cael yn argyhoeddi i weld mor bell ydyn ni o hyn dyn ni fod, ond wedyn mae'n yn harwain ni at Iesu. I weld fod mae Iesu wedi talu pris yn pechodau ni ar y groes. Felly mae dyna sydd yn digwydd i un ohonoch chi rwan wrth i chi wrando, bod chi'n dechrau dod i weld mae Iesu ydy'r Meseia rydych chi angen i dynnu ymaith eich pechodau ac glanhau chi o bob drwg fel o'n i'n sôn wrth y plant yn gynharach. Nid cynnal sioe mae'r ysbryd am ei wneud, ond per i ni weld Iesu yn y fath fodd fel y byddwn ni yn credu ynddo fo, yn pwysar i waith drosto ni yn marw ar y groes, ac yn dod i'w gario a'i gario'n fwy. Ac wrth ni wedyn ddilyn Iesu, wel, da ni eisiau cyflawni rhai pethau trwy'r ysbryd glân. Ond os da ni am i'r ysbryd weithio mwyn i wneud pethau spectacular rhyfeddol, yna mi fyddwn ni'n disgwyl yn ofer. Ond os da ni am i'r ysbryd weithio, fel yn bod ni'n gweld Crist yn well, a bod pobl eraill yn gweld Iesu, wel, pwy a wyr be all ddigwydd. Wrth i'r ysbryd ogoneddu'r arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n bosib, mae'n enghreifftiau
o'r ysbryd yn iachau pobl yn wyrthiol. Nid mwyn gwneud rhyw sioe a dyrchafu rhyw bregetho neu rhyw face healer mawr. Yn ytrach, pan mae'r ysbryd yn gweithio, mae o wastad yn rhoi'r clod i'r arglwydd Iesu. Be fedrwn ni wneud yn well heddiw? Na gofyn am i'r ysbryd yma weithio dy mywyd Iesu. Hefyd weithio yn ein bywyd ni, yn y fath fodd fel y byddwn ni yn caru'r arglwydd Iesu, a byddwn ni yn gogoneddu yr arglwydd trwy'r ysbryd. Beth am i ni ganu emyn gyda'n gilydd? O ysbryd byw, dylifa trwam, byw had y waith a grym y groes. O ysbryd byw, tyrd, gweithia ynom, cymhwysa ni i her ein hoes. Wel, diolch i chi am ymuno efo ni heddiw unwaith eto. Da ni'n gweddio bod yr Oedfa wedi bod yn fendith ac yn gymorth i bob un ohono ni. Os ydych chi eisiau cysylltu, cofiwch wneud hynny trwy'n gwefan. Fyddwn ni'n falch iawn o glywed gynnwch chi. A chofiwch am y myfyrdodau sydd yn dod hefyd ar YouTube yn ystod yr wythnos y gair o'r gell. Gadwch i ni roi'n hynny yng ngofal yr arglwydd wrth i ni gloi. Bydde di Iesu yn carodd, ac arroddodd ei hun ein mwyn trwy nerth yr ysbryd, ddod yn fwy gwerthfawr yn golwg bob dydd. A bydde di ysbryd yr hwn a gyfododd Iesu oddi wrth y meirw gartrefu yno, gan roi bywyd newydd i ni, gogoniant a mawl i Dduw. Amen.